Hi, I'm David. Hi, I'm Gan. It is time to be อืม อะไรนะ to be and chill อะไร BL be and chill โอเค This is so fun. so Is this time to be out and chills? ถึงเวลา BL and chill ครับผม Yay! ดีมากอะอู้ดีมาก All right. Hello, everyone. We are your hosts, Banana and Kim, with BL and Chill Media, and we are here with Gun and David from one of the funniest vampire series that we have seen to date, OMG Vampire. Before we dive into our interview, we have to ask our very important intro question, which is, do you guys watch anime? And if you do, what is your favorite anime? ดูอนิเมะกันไหมคะ ถ้าดูแล้วมีเรื่องอนิเมะที่ชอบที่สุดไหม ของเดวิดชอบ Demon Slayer ครับ so David love Demon Slayer Same. Moon Gun. ว้าว อืม All right, who is anime. your favorite character in Demon เอ Slayer? ชอบตัวไหน ชอบตัวไหนใน Demon อื Slayer มเนซึโกะ Mm. อิโตเกียว Yeah. Can we see your nails? อ๋อขอดูเล็บเมื่อกี้หน่อยได้ไหมอ๋อ Ooh. น่ารักจัง Way better than mine. Yeah, don't even look at mine. I can't show you It's so pretty. จริงๆแล้วกันล่ะคะ ดูไหม สำหรับของกันปกติไม่ค่อยดูอนิเมะครับ แต่ว่ามีแค่เรื่องเดียวที่ดูคือ One Piece ครับผม ว้าว You don't really watch the anime? Yeah. I love One Piece. But the one that he watches is One Piece. ใช่ไหม Yes. And who is your favorite character in One Piece? ชอบตัวไหน ลูฟี่ครับผม ชอบลูฟี่ Ooh, เพราะ have ว่า you แขนยาวกันเป็นคนขี้เกียจเวลาแบบหยิบของอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ต้องเดิน ยืดแขนเอา He has a reason. It's because Luffy can stretch his arm, right? And Gun said that he's kind of lazy. So if he had that power, like, he doesn't have to get up and get things. ใช่ That's a very good reason. I mean, that's incredibly practical. ใช่ ดีมาก พลังดีเหตุผลดีฮะ I love that. Well, thank you so much for being here today for this interview. We are incredibly excited, and for everyone tuning in to watch, if you have not checked out OMG Vampire yet, you totally should. It is a hilarious show, and all of the actors are truly amazing, and we are truly lucky to be here with David and Gun today. So, with that being said, we're going to go ahead and jump into some questions about this series. Our first one is, what has been your favorite part about the lore of vampires in your series? อันนี้คำถามแรกเกี่ยวกับซีรีส์เนาะ พี่ๆเขาอยากรู้ว่า อันนี้คำถามให้ทั้งสองคนเลย ว่ามีตำนานอะไรจากซีรีส์เรื่องเนี้ย จาก Vampire OMG Vampire ที่น้องๆชอบเป็นส่วนตัว กันก็ได้ครับผม ชอบกฎถ้าในซีรีส์ชอบกฎที่ว่าแวมไพร์เนี่ยจะสามารถมาโลกมนุษย์ได้ แต่ว่าจะต้องอายุครบ500 ปีก่อน ใช่ถึงจะแบบสามารถแลกแบบสิ่งเข้าไปอยู่ในร่างของมนุษย์ได้ เพื่อจะมาอยู่ในเมืองมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับชอบกฎอันนี้มาก so the bit that he like is the one rules that vampire has to be 500 years old first before they can come to the human world and I guess take the human form. Is that right? Yeah. So they have to be like that first before they can come. He liked that bit. เดวิดชอบคล้ายๆกับของพี่กันครับแต่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือการที่แวมไพร์มีอายุแบบหลายๆพันปีอะรู้สึกว่าแบบอยากอายุยืนนะไม่อยากตายเร็วครับ Okay. Okay. So David said that he also liked the little bit that Gun said as well about the have to be 500 years old and before they can come to human world. But he liked
the fact that vampires can live like thousands of years because like he want to have a long life and don't die too quickly. That's what he said. Live long อืม enough to get bored, right? Yeah. ใช้ชีวิตไปจนเบื่อเลยค พี่ รับ จิมบอก So wait, what อืม about the 500-year-old rule? Like, could you explain why that's your favorite? อืม การอธิบายสักนิดได้ไหมอืม เพราะว่าแบบเหมือนมันดูมันดูมีข้อจำกัดที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วเหมือนมันได้เปลี่ยนที่บางครั้งอยู่เมืองแวมไพร์อย่างเดียวมันเบื่ออะไรเงี้ยได้มาเที่ยวโลกมนุษย์มันก็คงจะแบบ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแวมไพร์แล้วเราอยู่แต่โลกแวมไพร์มันคงจะน่าเบื่อแล้วการที่แบบได้มาอยู่ในโลกมนุษย์ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ก็ตื่นเต้นดี ก็เลยชอบอันเนี้ยชอบความตื่นเต้น So he explained that like if you were a vampire, right, you live long, you have this, you don't know what to do with your time. So a 500 time period, when you hit that, it's like a new excitement, something you can look forward to. Okay. So, so when it's time, he can come to human world and just like explore and don't lose that excitement to live. Got it. Okay. Ah. It makes me feel like it's kind of interesting though, because if you wait all that time and you end up in the human world, I was thinking about you guys switching bodies and it's like, man, suddenly I have to have a job. พี่คิมเขาก็บอกว่าเฮ้ยโหได้มาโลกแล้วต้องมาสลับตัวกันแล้วอยู่ดีก็ต้องมาทำงานอีกแหมมันสนุกไหม I mean, it's literally like turning 21. That's true. Time to be an adult. ต้องมาเป็นผู้ใหญ่ที่โลกมนุษย์ ใช่ All right. So in the vampire, okay, hopefully I can say the city name right. In the vampire world, where you live is called Tywilite City. Twilight yes Tywilite. Tywilite. What's your favorite part of Tywilite City? ชอบอะไรในเมืองไทยวายไลท์ ชอบความฮารุฮาราครับผมความหรูหราของเมือง แต่ว่าความบ้านที่ว่ามันจะมีความแบบยุโรปหน่อยๆซึ่งไม่น่าจะมีในเมืองไทยได้ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าไทยวายไลท์ครับผม อืม ชอบความฟูของเมืองครับผม Okay, so he liked the luxury sides of the city. All the architecture is kind of like European, and you can never find that in Thailand. But the name is Tywilight, so he finds it's funny. So he liked the, That was flashy. very clever. Yeah. That was. yes เดวิดล่ะครับ ชอบความเท่อะชอบความเท่ชอบความแบบมองแล้วแบบคูลๆอย่างเงี้ยแบบมองแล้วแบบเหมือนแบบมันขลังอะฮะอะไรประมาณนี้ใช่ ขลัง Okay. You guys, give me 1 second. He used a word that I don't know how to translate. What is that in English? Google. Okay. ขลัง Okay, I'm just gonna ask you guys about this word then. So, ขลัง, do you guys have some word that like explain the feeling of like enchanted? Like kind of like under the spell? Is there an adjective for that? Enchanted? Enchanted? Is that one? ขลัง. Yeah. But maybe I need to give you a little bit of context because like Thailand we have this like black magic, right? So he used a specific word of that of like, oh, it's full of that kind of vibe from the magic and stuff. Oh. Okay. So he think it's cool. He liked the fact that like it's so cool, everything looks so smart and ขลัง. I don't know the word in English. Yeah. I would have to think for a minute for that. Yeah. I don't know how to translate it, but I feel it. I understand. You feel it? I feel it. พี่เขาไม่ค่อยเข้าใจคำนี้แต่ว่าเขารู้สึกได้ว่ามันขลังเหมือนกัน Okay. All right, Okay. so in this series right now, your characters are in the human world, and we were just curious, what are your characters' favorite things about the human world? ชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับโลกมนุษย์คะในฐานะของคาแรคเตอร์นะนี่ถามในฐานะคาแรคเตอร์ ก็ถ้าในเรื่องก็ชอบความอิสระของโลกมนุษย์ครับผม เพราะว่า
ถ้าจากบทอะไรอย่างเงี้ยตัวเมืองแวมไพร์ของเราจะมีกฎเยอะห้ามมีแฟนห้ามแบบมีความรักห้ามแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอมาโลกมนุษย์มันได้รับอิสระมากขึ้นกลายเป็นว่ารู้สึกสบายใจที่จะอยู่ในเมืองมนุษย์มากกว่าอะไร Top Gun characters, you feel like is exaggerating, it's liberating, right? It's free because in the vampire world, there's so many rules that he has to follow by. When he come here, he get to like fall in love, married, do all these things. So he loved the freedom อืม of the human world. ของเดวิดก็เอ่อด้วยความที่แวมไพร์ตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะก็แบบยังไม่ได้อยากอยู่ในกรอบขนาดนั้นก็อยากมาแบบรักสนุกก็อยากลองเที่ยวอยากทำอะไรที่แบบยังไม่เคยทำอย่างเงี้ยก็เลยแบบแล้วก็พอได้มาอยู่เมืองมนุษย์ทีนี้ก็ยิ่งปวดหัวกว่าเดิมอีกว่าเราต้องแบบไปสิงในร่างของมนุษย์แล้วเราต้องแบบทำตามในสิ่งที่เจ้าของร่างเขาทำอยู่แล้วเนี่ยก็แบบมีความท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆว่าเราแบบต้องเล่นให้เนียนต้องอยู่ให้ได้ต้องทำให้ทุกคนไม่สงสัยว่าเราเป็นใครเนี่ย So for David, he liked the challenging part of like he has to pretend to be this human, ใช่ไหม the body of him like embody it and don't let anybody find out like who he really was. Because he's still young, he's still a teenager, and he loved like to just have fun, right? He still want to do all these like new things, experience it. So it's kind of like a headache for him to be in this body and not let anybody like know about him. So yeah, that's like challenging, and he liked that. I think it's been so fun watching this series. It's just a really, really fun series, and especially following your guys' story in the series. I think it's just been like it's really neat watching your guys' kind of transition from being kind of in the vampire world and then all of the like growth in the human world, but like seeing that, but also having the series be comedic. I think it's been really cool to follow your guys' characters. Yeah, we're excited to interview you guys today. พี่คิมเขาก็ตื่นเต้นมากจะได้สัมภาษณ์น้องๆใช่ไหมพี่เขาชอบแบบว่าเอ่อการ transition หรือการเปลี่ยนจากโลกมนุษย์มาอยู่การเปลี่ยนจากแวมไพร์มาโลกมนุษย์ใช่ไหมพี่ได้เห็นการเดินทางของน้องๆการเจริญเติบโตทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วมันตลกมากอ่ะแต่ละอย่าง พี่ก็แบบตื่นเต้นแล้วดีใจที่ได้สัมภาษณ์น้องๆวันนี้ ดีใจและตื่นเต้นเหมือนกันนะ ใช่ครับ Thanks. All right, so when your characters came to the human world and learned that they were set to be married, they kind of decided to go along with it pretty quickly. So I think we've been wondering, did your characters have feelings for each other before ending up in the human world? Or are you just really good Oh. at playing along? เอ่อก็คือจากในเรื่องเนาะรันกับเซนใช่ไหมที่ออกเสียงถูกไหมรันกับเซนใช่เขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนที่จะมาโลกมนุษย์ใช่ไหมแต่พอมาในโลกมนุษย์แล้วแบบเฮ้ยต้องแต่งงานกันต้องเป็นแฟนกันต้องเป็นคนรักกันใช่ไหมพี่เขาเลยอยากรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วสองคนนี้มีความรู้สึกให้กันมาก่อนหรือเปล่าแล้วพอมาตรงนี้ก็เลยเหมือนมาต้องแบบมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเออ มันเป็นเพราะความรู้สึกในอดีตหรือว่าจริงๆแล้วพอมาอยู่ที่นี่ต้องแบบต้องแกล้งทำเป็นอย่างนี้เนาะคือจริงๆแล้วมันคืออะไรความรู้สึกที่มีหรือว่าเป็นเพราะสิ่งที่ต้องทำในส่วนตัวของเดวิดคิดว่าตอนแรกเราอาจจะยังแบบไม่ได้ปิ๊งกันขนาดนั้นเพราะว่ามันคือเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วพอเราได้ย้ายมาในเมืองมนุษย์ด้วยความที่ว่าเรามาในฐานะที่สองเรามาเข้าร่างในสองคนที่เขากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วทีเนี้ยมันก็อาจจะแบบพลิกผันในการที่แบบคุยกันไปเล่นกันไปเรื่อยๆต้องคีปคาแรคเตอร์ของสองคนนี้ไปเรื่อยอาจจะแบบมีความรู้สึกเข้ามาในแบบค่อยๆค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ So at first they don't really have any feelings for each other at all. No, but because of like when they come here and these two person has to get married or whatever and then they kind of have to play along. So every interaction is kind of like, oh, they start to have feelings now. I love that. Yeah. Yeah. ส่วนของกันคือมันเหมือนที่เดวิดบอกนะครับเพราะตอนแรกมันเป็นเพื่อนกันก่อนมันเริ่มมาจากการเป็นเฟรนด์กัน แล้วก็พอแบบมันถูกบังคับให้แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราเอาตามระยะเวลา
คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยการที่แบบต้องถูกบังคับให้แต่งงานและต้องแสดงกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมรวมถึงรันเขาก็จะมีแอบมีความจริงจังในตัวเขาอยู่ด้วยในคาแรคเตอร์เขาทำให้แบบก็เลยค่อยๆแบบสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าตอนดูจากซีรีส์เนี่ยรันเขาก็จะเป็นคนที่แสดงออกมากกว่า พอรันเขาเปิดใจแล้วทำให้เซนเขาก็ค่อยๆแบบลองลองคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะอะไรยังไงทำให้เขาเปิดใจกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ So like Gan also added that like they were friends before, right? But when they're here, they have to play along and whatnot. And Ran as a character is kind of like a serious person, do everything like we take everything so seriously. So he show more emotion and more affectionate. So it's like I'm open to this now. And Sen was like, okay, so I guess can do this too. And they start to develop feelings toward each other. Oh, he's like, we're doing this. We're doing this. We're committing to these Yeah. human characters. Yeah. Mm. Oh, that's such a cute storyline. If you were only able to have one vampire ability in real life, what vampire ability would you choose? อันนี้ถามน้องๆเลยว่าถ้ามีเอ่อถ้ามีพลังเหมือนแวมไพร์ได้หนึ่งอย่าง อยากให้อันนั้นเป็นอะไร แน่นอนครับว่าคนขี้เกียจแบบการเลซี่บอยแบบนี้ก็ต้องเลือกที่จะแปลงร่างเป็นค้างคาวแล้วบินไปที่สถานจุดหมายให้เร็วที่สุดครับผม แต่ข้างข้าวโดนแดดเราก็ตายนะทำ ไม่ อะไร เรา ไม่ได้นะตอน เราใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้ว อ๋อโอเค So God was like, of course, a lazy boy like me, I would choose to be able to transform into a bat and then fly from point A to point B, so I don't have to travel. And then David was like, wait, if you are a bat, you get burned at the sun, under the sun. And he was like, no, I'm all about that night life anyway. I love how when we asked though, it felt like maybe you've been prepared for this question because you're like, I know. ได้เตรียมคำตอบมาก่อนไหม I know this. I've มี studied คน it. แบบพร้อมตอบมากพร้อมเลย because I'm so lazy boy everything จะต้อง easy ที่สุดครับผม Everything has to be easy with him, I love that. As easy as possible. So funny. All right, well now we have to know David's power. ใช่ได้พี่ละได้พี่ ด้วยความที่ว่าเราอยากดูการพัฒนาของโลกของลูกหลานไปเรื่อยแล้วก็อยากเป็นอมตะผม You want to see all of his ลูกหลานใช่ไหม You said ลูกหลานเหรอ น้องพูดลูกหลาน ตอบยากอีกแล้ว So การเติบโตของ okay เด็กรุ่นหลังๆแล้วอย่างนี้แหละ รุ่นหลังๆ Okay ใช่ Sorry so first he said the word nieces and nephew so like you meant that so like he want to see like other generation develop so he want the be able to be immortal he want that power so he can like look back and like what they're doing Watch over them like this. yeah watch over them like that When I was your age. Right. ตลก My best friend turned into a bat all the time. เพื่อนสนิทชอบกลายเป็นค้างคาวตลอดเวลารู้ไหมเด็ก Your grandpa. Oh. So funny. but now I'm so fun I'm not exciting so It's fun so exciting. much Bats are cool. Yeah. yes. All right. So when you guys first found out that you were playing in a vampire series, did you guys know that this was going to be a comedy, or did you kind of think like, oh, like a vampire show, it kind of might be a little bit more serious, and then you read the script and you thought like, it's not serious? รู้มาก่อนไหมว่าแบบซีรีส์มันจะเป็นแบบออกแนวคอมเมดี้ออกแนวตลกอะไรเงี้ยตอนอ่านบท ไม่รู้เลยครับคือตอนแรก เอ้า
ด้วยความที่ว่าเราทุกอย่างปูทางมาว่าคำว่าแวมไพร์คือเท่สมาร์ทคูลแบบสแกรี่อย่างเงี้ยแบบมาแบบเท่อยู่แล้วพอมานั่งอ่านบทแล้วพอมาเล่นจริงๆโอ้โหปุ๊บไปเลยอะแบบมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดสักอย่างหนึ่งเลยอย่างเงี้ยมันแบบมันไปทางตลกแล้วมันไปทางคอมเมดี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้แบบแปลกใหม่กับซีรีส์เรื่องอื่นๆมากๆแบบแทบจะไม่ซ้ำกับซีรีส์เรื่องไหนเลยครับใช่ So for David, when he read the script with everything, like vampire, you think cool, you think mysterious, scary, whatnot. And then when he come to the shoot, everything was kind of like black and white. Like, what is this? Everything is so like funny and stuff. So you think it's really like unique and like, not like any other vampire series before. Yeah, very true. Yeah, Yeah. we've really been enjoying We've it. liked it so much. Yeah. อ๋อขอบคุณค่ะ ของการคือการทราบตอนแรกครับผมว่าซีรีส์นี้จะเป็นแนววายคอมเมดี้แต่ว่าคิดว่าก็คงด้วยความเป็นซีรีส์วายคอมเมดี้ก็คงจะไม่ได้แบบคอมเมดี้จ๋าอะไรขนาดนั้นอาจจะมีแค่แบบฉากเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยในความเข้าใจ แต่พออ่านบทก็คือค่อนข้างที่จะแน่นเกิน70%ที่เป็นคอมเมดี้ครับผม So at first he already like know this one's gonna be like comedy. Yeah. Can't say that, but apparently first he's learning like yeah, it's gonna be comedy, but he didn't expect it to be like this much, like oh it's comedy, probably have some baits in it, but when he read through the script, like 70% of it was like oh, all the jokes and stuff. So yeah, it's already know. I feel like when we were going into it, we weren't really sure what to expect either. But I think the moment that we realized that it was going to be like pure comedy, which we've actually like absolutely loved, was when they were running through the forest and then everyone started hissing at each other and then ran out of breath and started coughing. พี่คิมบอกว่าตอนแรกก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้มันจะเป็นคอมเมดี้ยังไง แต่พอได้ดูฉากที่แบบว่าทุกคนวิ่งแวมไพร์วิ่งกันแล้วก็เริ่มแบบเหมือนขู่กันแฮ่อย่างเงี้ย ครับ พี่ก็แบบโอ้โหขำกากเลย พี่ม่อนกับพี่แฟรงค์ Yeah. ใช่ หลุดขำถ้าไปดูในซีรีส์จะเห็นว่ากันยืนหัวเราะแล้วก็ก้มหน้าแบบ อย่างงี้แบบกันไม่อยู่จริงๆแต่ด้วยความที่มันเห็นเพื่อนขู่กันแล้วก็ตลกดีก็หัวเราะไปก็ได้ก็ไม่น่าจะผิด ก็เลยเนียนๆไป Okay. Actually, if you go back and look at Gun character, look at Run, he actually like looked down and laughed a little bit. He couldn't hold it in. It was like so funny. So like, oh, everybody's laughing, right? So I guess it's okay. So it's like laughing as well. Yes. Oh my god. I'm noting that down right now. Right. We're gonna go back and watch. พี่ก็จะย้อนไปดู That's so funny. I feel like we have a question about this later, but I just imagine this series has like a blooper reel like no other. มีไหมมีเบื้องหลังหลุดๆที่แบบว่าแฟนๆจะได้ดูบ้างไหม เบื้องหลังไม่รู้ว่าแฟนเขาแบบจะตัดเอาไปลงหรือเปล่าแต่แบบมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่แบบตอนนั้นแก๊งแวมไพร์หลังจากไปขโมยเลือดมาแล้วโดนจับทีเนี้ยเขาเรียกว่าพี่สุกัสที่เล่นเป็นแบบผู้กองเงี้ยแบบใช่ป่ะเป็นผู้กองหรือเป็นอะไรนะพี่กัน เป็นเป็นจ่าไม่ใช่จ่าดิ เป็นตำรวจ เป็นตำรวจเป็นตำรวจ ครับผมแล้วมันมีแบบช็อตหนึ่งที่อยู่เฉยๆเขาเล่นนอกบทแล้วเขาทำให้ทุกคนขำแล้วกว่าจะถ่ายซีนนี้เสร็จคือประมาณ 7-8 เทคแล้วทุกคนก็คือแบบกล้องรับข้างหน้าแต่ทุกคนหันอยู่เงี้ยเราก็ขำเป็นตัวสั่นอะไรวะแล้วก็แบบถ่ายซ้ำไปเรื่อยๆถ่ายซ้ำไปเรื่อยคือแบบหลุดขำตลอดตรงนั้น So David was like, there's a lot of bloopers in this, and especially there's a scene where all the vampires was trying to steal the blood, and they were like on their way back, and then there's one guy who named Subas, yeah, and then like he played like a cop in there, like a police, and he was actually like improvised and didn't stick with the script.
and no. everyone was like breath out laughing. But because of the camera was like shorting กล้องถ่ายยังไงนะครับ ต้อง กล้อง ถ่ายเป็ จั น บ แบบ อยู่ตรงไหนนะ จับข้างหน้าแล้วครับผม แล้วทุกคนก็แบบสะกิดกันแล้วก็หันข้างๆไม่มีใครอยู่แบบไม่มีใครสามารถแบบรับหน้าใส่กล้องตรงๆได้ต้องหันข้างแล้วก็ขำ Okay, so the camera actually like shot them like point bang like that, like face the camera, but everybody was like kind of like touch each other and like turn back and laugh, like Touch not laugh. like they cannot look at the camera. Cannot, like, Oh no. That's so funny. ถ้าสมมติว่าลองไปแบบไปย้อนดูดีๆก็ยังจะเห็นหน้าทุกคนแบบจมูกกระพือครับแบบกั้นขำอยู่แบบอย่างเงี้ยลองไปดูลองสังเกตดีๆจะเห็นเลยว่าทุกคนยังกั้นขำอยู่ใช่เพราะไม่มี so David said that if you actually like go back and look, you would notice everybody else noses like flaring, like try not to laugh, like and, like the note flare. So go back and Okay, look. another scene to go back to. Oh my gosh. Oh no. I feel like being on the set for the show had to have been so fun. Just so fun. ตอนถ่ายก็สนุกมากเลยใช่ไหม สนุกมากครับ สุดๆครับผม ก็คือถ้าฉากไหนจะมีพี่ม่อนก็คือวันนั้นต้องเตรียมใจมีพี่ม่อนกับพี่สุการ์คือต้องเตรียมใจแล้วว่า วันนี้เราไม่ใช่เทค2เทคแน่นอนต้องมากกว่านั้นเพราะว่าขำในเขาชอบแทงอะไรมาที่แบบเรารับไม่ทันเลยเราเป็นคนแบบบ้าจี้อยู่แล้วก็ขำตลอดเวลาตอน So they kind of like it's so much fun shooting, right? And if there are these two Mon and Suka in the scene with them, they kind of like, oh, I need to prepare myself. I know that I have to like laugh for sure. Yeah. David especially like, yeah, you just have to like, yeah, it has to be many takes. Shy. No. We're like, this series was war. All right, I feel like you might have already answered this, but with your examples, but what has been the absolute funniest scene that you had to shoot? Yeah. Was it the one that you shared, or is there another one? มีฉากที่ตลกสุดๆเลยไหมที่ถ่ายไปแล้วอะหรือว่าเป็นฉากที่เล่าไปแล้ว ฉากที่เดวิดพูดนี่นะครับ แล้วก็มีเสริมให้อีกอันหนึงก็ได้แล้วกันนะครับอีกฉากนึงเป็นฉากแบบเป็นฉากที่ประชุมกัน แต่ว่าเขาจะทีมเขาจะไม่เก็บเสียงครับผม แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงการประชุมอะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับเราพูดแบบ คือเขาแบบให้ เรื่องอื่นหมดเลย เขาเล่นพูดแบบเขาเรียกอะไรimprovise ไป ไม่ใช่ improvise ไปเรื่อยแล้วแบบเขาแค่จะเอาแบบคัดซีนไปเฉยๆที่กันตอนไหน แต่จริงๆแล้วไม่มีเสียงใช่ปะแบบแค่ขยับ ไม่มี ปา เสีย ก ง เฉยๆหรอ ไม่มีเสียง ใช่ แล้วทีเนี้ยเขา ฟิลเก็บอินเสิร์ตเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พูดอะไรแบบจะไปนู่นไปนี่จะแบบไปทำนู่นทำนี่แล้วคือแบบมันคือสารพัดอย่าง100,000เหตุคำถามมาแบบคือถ่ายตรงนั้นนี่คือนานมากเหมือนกันนะนั่นแหละ โอเค แต่เป็นแค่แบบอินเสิร์ตสั้นๆอย่างนี้ใช่ปะ ใช่อินเสิร์ต ใช่ครับ สั้นๆแต่นานมาก อินเสิร์ตสั้น ถ่ายจนโดนด่า Okay. Okay. So Gun was like, oh, that one scene that David already told us about it. That one is funny, but he want to add another scene that is also funny. This one is actually just a montage of them like in a meeting. So when you're watching it, there's no voice, there's no sound, nobody is talking, just like a montage, right? But when they were filming, everybody was like, had to improvise and, saying something. So the thing that they say kind of like, out there. It would say so. No. Was every scene just like a challenge to try to see who was gonna laugh first? ใช่ไหมใช่ ใครหัวเราะก่อนแพ้ ๆใช่ That is so funny. Oh my gosh. Well, I don't know if there are any plans to release any bloopers to us, but if you want to put a word in, that we would love to see them. ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาให้ดูไหมเนาะแต่แบบแฟนๆอยากดูนะพี่คิมอยากดูมากเลยแอบไปบอกเขาได้ไหม เพราะแฟนๆอยากดู อยากดูอีกรอบเหมือนกันนะอยากดูความตลกของตัวเองตอนนั้น David also like I want to see it too.
We'll start a petition. Mm. Oh, well, I guess, piggybacking that, who's the biggest joker on set then? ใครเป็นตัวโจ๊กที่สุด มี พี่ม่อน มี อะ สองคนที่เดวิดบอกนะครับผมพี่สุการ์ตที่เล่นเป็นตำรวจใช่ไหมครับ พี่มิกพี่ม่อนที่เล่นเป็นมิกครับผม แล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับผม ที่เป็นแม่ของพี่ม่อนที่เป็นพนักงานในร้านขนมไทยครับผม ที่ชื่อพี่ผัดไทย พี่ผัดไทย ตลกสุดๆเลยฮะสามคนนี้ แบบถ้าสมม Those ติว่า three อือฮึ มันอยู่ด้วยกันก็คือแบบเขาจะสมมติว่าตอนก่อนจะเข้าบทอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยว่าเขาจะนัดกันว่าเราจะเล่นอันนี้เราจะเล่น1นะเราจะเล่น2เราจะเล่น3นะแต่พอเข้าปุ๊บเขาเล่น4 5 6 7ไปเรื่อยๆเลยเงี้ยเขาไม่แบบไม่ คือ มีอะไร อิน ตาย โฟ ตัว ไว้ไปเรื่อยๆ ใช่จนกว่าจะแบบจะพอใจอ่ะแล้วทีนี้มันก็กลายเป็นลำบากคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ฟังสิ่งที่เขาเล่นกัน แล้วก็แบบหันหน้ากล้องตลอดอย่างนี้แบบรับกล้องไม่ได้จริง Okay, so there's 3 person in set that like the funniest, and they always like kind of like together come up with all of these. So there's one who named Sugas who's played that police guy, Sugas, and then Mon who played Mick, and then mother of Mick who name is Pad Thai. The one person who like sell the Thai dessert, like have a shop or whatever. Yeah, you know her? Yeah. So if there's a scene of 3 of them and other people, they kind of like planning, oh, we're gonna do this 1, 2, 3. But then they do like 4, 5, 6, and everybody was like, okay, sure. I cannot face the camera. I need to like, it was so funny. I love that she was in on it too. ใช่ no. Oh my คือ god. เราไม่ได้ติดที่เขาอิมพอไวส์นะครับติดตรงที่คือจะเล่นอะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหมจะได้กั้นขำถูก คือรับมือไม่ทัน ใช่รับมือไม่ทันนะ Like they okay with them, like those 3 guys like improvising, but like can you just like give us a warning so we know we have to like we know so we know first what to do so we can Take know our laughing. Oh my gosh, I love that. That is so funny. Honestly, there's so many episodes left to watch, and this interview is going to leave me seeing everything differently. หลังจากฟังอินเทอร์วิวแล้วพี่ก็แบบโอ้กลับไปดูเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะตลกกว่าเดิม คือต้องดูทุกดีเทลเลยอะ พี่ก็ต้องไปดูละ We're going to be We have to like, watch every 3 of them detail. are together. 3 คนนี้พี่บอกเลย3 คนนี้อีกแล้วตั้งใจดูเกิดอะไรขึ้นวะ Look at everyone else's face. คอยดูหน้าทุกคนเป็นไงบ้างหลุดปะเนี่ยใครหลุดบ้างพี่ก็จะไปดู โอเคฮะ ไปจับผิดได้เลยครับ Feel free to, David said. So what, in all of these funny moments, what was the most creative or funniest way someone acted through one of these mishaps or bloopers or improv scenes? ใครเป็นคนที่ครีเอทีฟมากที่สุดในการแบบว่าตีเนียนอ่ะใครมีวิธีตีเนียนที่แบบว่าตลกที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุดตอนที่แบบทุกคนแบบเล่นรุดขำอะไรเงี้ยมีไหม Maybe they ใคร already ตีเนียน answered เก่ง it ที่สุด because they all like They just try. หรือว่าทุกคนก็แค่หันหน้าหนีกล้อง ทุกคนคือแล้วทุกคนหันหน้าหนีกล้องแล้วก็ถ้าใครจะขำออกมาคือจะขำออกมาดังๆเลยเพื่อให้ทุกคนขำด้วยแล้วก็จะมีคนผิดไปด้วย แล้วก็จะได้คัดแล้วก็ถ่ายใหม่ แล้วก็จะได้คัดแล้วก็ถ่ายใหม่เราจะได้ไม่ผิดแค่คนเดียว Okay, so they don't have anything creative like that. They just turn away, right? And another way that they do it, they just butt out laughing. So everybody else laughs too. So they have to cut and do another take. So they do that instead. It's like the lesson is, Kim, no one could act through it. เล่นไม่ได้ ทำไม่ได้ Was it just like after a while you guys kind of got over the embarrassment of being the first one to laugh and break the scene? ใช่ไหมตอนแรกก็แบบเขินไหมที่เป็นคนแรกที่หัวเราะที่หลุดหัวเราะหรือว่าก็ชินแล้วถ้าสมมติว่าหลุดหัวเราะออกมาก่อน ตอนแรกๆอ่ะตอนที่
ตอนที่ขำแรกๆยังรู้สึกว่าสนุกอยู่ฮะแต่พอหลังๆมาแล้วรู้สึกว่ารู้สึกผิดนะเพราะว่าคือฉากนี้มันไม่ไปสักทีก็เพราะแบบส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเพราะเราด้วยเพราะเราขำไม่หยุดอะไรประมาณนี้ At first, they were kind of like, "Oh my God, it's so funny," right? But then for a while, it's kind of like it's feel bad, it's feel guilty because they have to redo it. Just out of curiosity, so when these scenes happen and there is improvising, I'm just curious because it is a comedy. Is it usually kind of the actors and you guys are kind of laughing because maybe things are unexpected, or were there a lot of times that like the director and the crew were kind of laughing too? แบบว่าคนในกองหลุดขำด้วยไหมหรือว่าเป็นแค่แบบน้องๆคนที่เล่นอยู่ในซีนผู้กำกับหัวเราะบ้างไหมมีครับผมแบบของการเวลาจะให้พี่ผู้จัดการถ่ายหลังมอนิเตอร์ให้ก็แบบจะมาเช็คว่าตัวเองเล่นเป็นอะไรยังไงการเห็นผู้กำกับพี่ทีมงานทุกคนคือขำกันหมดทุกคน เขาก็จะขำกันแบบค่อยๆครับเพราะว่ากลัวเสียงเข้าไปในไมค์เขาจะแบบแล้วก็จะนินทากันว่าแบบเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย So in the back, the director and the crew, everybody was laughing too, but they will like do it quietly, and they were kind of like gossiping, like, "What are they doing?" Kind of like that. They kind of like mumble. Gunn noticed because like he has manager film him from behind, so he can like take notes back and like whatnot. You just hear all the laughing in the. Hey. So he sees everybody. Oh, that's great. I love that. Please let them release bloopers. พี่คิมอยากดูมาก ไปแอบบอกเขาหน่อยนะอยากดูจริง All right, so we are moving on from questions about characters on to questions about both of you. So we're going to play a little game. And for this game, basically, we're going to go one by one and ask you questions about each other and see if you guess them correctly. เหมือนว่าทายคนตรงข้ามแล้วเกม Okay ครับ Okay I'm ready Okay, this one is for you, Gun. It's an early morning shoot and caffeine is a necessity. Would David prefer coffee, tea, or an energy drink? กันคิดว่าเดวิดใช่ไหมมีฉากถ่ายตอนเช้าแล้วแบบจะเลือกกินระหว่างกาแฟกับเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าชา อย่ากดดัน Put the pressure on me. I think he choose tea. Is tea your final answer? ทำไม Why? I don't know the answer. I'm just putting pressure on you. เดวิดจะเลือกอะไรไม่เลือกชาเหรอ Coffee. Oh, No way No way ฉันไม่เห็นเธอกินกาแฟฉันเห็นเธอกินชาเขียวชาไทยว้ายไม่ได้กินนานแล้วครับอ้วนครับ This is a fun interview. We're not destroying friendships today. Okay ถามสนุกเนาะอย่ากดกัน Okay All right, David, it's your turn to answer incorrectly about that. Even the ตอนนี้เดวิดต้องตอบให้ถูกแล้วนะถามถูกกันเอาสิ prom maker. Okay. All right, David. Dan is starving. Is he going to buy a noodle dish or a rice dish? กันหิวมากเลยกันจะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะเลือกกินเมนูข้าวคิดว่ากันจะเลือกกินอะไร แล้วพี่กันเลือกกินข้าวครับ Oh I think choose rice menu right ถูกไหม Correctly Hey! ถูกครับ He could have just said wrong. แกล้งนะแล้วตอบว่าผิดใช่ มาตอนแรกก็อยากแกล้งอยู่จะตอบว่าผิดแต่ก็สงสารน้องเอาถูกก็ได้ He's like I was thinking that too but I'm like just give him one ไม่เป็นไร I love that. Okay, Gun. A blooper just happened. Like we already know the answer to this. Is David acting through it or cracking up?
จริงๆก็รู้แล้วเนาะคำตอบมันจะเป็นอะไรจะหลุดหัวเราะหรือ absolutely จะตีเนี่ย cracking up We already confirmed before. That รู้ was แล้ว like a freebie. Yeah. Sorry. I love it. อืม Alrighty. yes I have one point Cherish oh my it. god David, if Gunn had to choose between a vampire or a werewolf, which would he choose? การจะเลือกเป็นแวมไพร์หรือจะเลือกเป็นหมาป่า แวมไพร์ do the werewolf thingy Why did you guys answer that at the same time? no This interview is making me have bloopers. I just turned my head away. just kidding I don't choose werewolf I choose vampire I choose vampire โอ้ อ่า He was like, "Go." have another question I wanted 2 points No, there's more. because I'm There's lost more. You each have but one now more. I'm lost I want a winner Okay, God. It's the weekend. โอเค Are we gonna find David at home relaxing or out with friends? โอ้คิดว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่คนเดียว whole relaxing because because he a lazy boy too We've got We've got 2 bats. หรือว่าพูดผิด ถูกแล้ว หรือว่าฉัน Is that wrong? Is that wrong? Correct. Yay. Another point. yeah Are we tied? 2 and 2? เสมอใช่ปะ2-2 We are tied. I think if David gets this last one, then he will win. โอ้ถ้าเดวิดตอบถูกกว่านี้เดวิดจะชนะ Okay, this is a tough อ่า one. It's งั้นใครแกล้งบอกว่าผิดดีกว่า okay. David, ready? All right. Okay. Gunn has invited you to hang out. Where is he taking you? นี่คำถามนี้ยากนะ ถ้ากันชวนเดวิดไปเที่ยวคิดว่าจะชวนไปที่ไหน กินข้าววะ Out to eat yes Yay! Aw. Wait, but Gun was saying Gun was like okay never mind อ๋อไม่เป็นไร It's นะ so hard. okay It's amazing. He's like, well, when you've been through it, we've been through. wow David wins. เว้นเลย เดวิดชนะ congratulations How do you get the confetti again? Well, that actually comes to the end of our interview, but it wouldn't be the end if we didn't have a chance to once again talk about how amazing this series is. So, are there some words that you would like to say to our international fans about watching this series and tuning in? มีอะไรฝากถึงแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะ โปรโมทได้เลยตอนนี้นี่ ก่อน yes อยู่ โอเค ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าทั้งกันเดวิดแล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆ พี่ๆทีมงานก็ตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนดูจริงๆครับผมเพราะว่าก็เป็นซีรีส์วายแนวใหม่ละกันครับผมที่ว่าแบบแปลกใหม่สุดๆ เท่าที่กันเคยดูมาแล้ว อยากให้ทุกคนติดตามครับผม So of course you want everybody like to tune in and watching it. Everybody's like the crew, everybody's put their heart out into it. They work really hard. And this is a new style of BL series. So I hope everybody is like tuning in and like it, watching it. I mean, we've definitely been liking it. Yeah, we've been loving it. If you're not watching it, you're definitely missing out. So be sure to tune in. Yes. And then for the international fans, you can find it on the WeTV app. That's how we're watching it. 10 I think 10 p.m. in VTV right 10 p.m. yeah.
Maybe, yes. เนี่ย5 ทุ่ม 5 5 p.m. I mean, it's there by the 11 time we sit down to watch TV on Sundays, so For everyone พี่ watching, เขาดู we กัน have วันอาทิตย์ Pacific time, and it is available to us on Sundays. ก็คือจะเป็นกลางคืนบ้านเราเป็นตอนเช้าของพี่เขาเอ อ๋อ ใช่ใช่ and for all of our fans and viewers for BL and Chill Media, be sure to like, comment, subscribe, and basically share the OMG Vampire love because it really is a very funny series. And It's really new, it's really different, it's a really fun take on BL series that we haven't seen before. Like I keep saying, if you're not watching, you're missing out, so be sure to tune in. yes. And Tukan and David, thank you so much for being here today. It was thank you total pleasure. Thank you. All So right. ขอบ enjoy. คุณมาก All right. And then I guess we'll see everyone next time. See you guys next time. Bye. Bye. Bye.